As we continue with our program. He hulu aliʻi, a royal feather. This saying is said of the adornment of a chief or an elderly chief who is one of a few survivors of his or her generation, therefore precious and cherished by all. This year, we are continuing to honor our ali'i, our kupuna, and those who are great leaders in our community, who have paved the way for us and have taught us to be strong in who we are. It is by passing on what we know to the future generations that their values and lessons live on with them in this year's May Day Ho'ike through different performances of song and dance. We now like to welcome to the stage our ohana from Puna, the ohana of Kekula o Nawahi o Kalaniʻōpuʻu. Aloha ai ai e nā kūpuna, nā makua, nā keiki. He ma ke kuanaʻike Hawaiʻi, he ʻo kekahi hana e ola ai ka moʻolelo o kekahi kanaka, ʻo ia ka mālama ʻana i loko o nā mele. He mele maʻi kēia e pili ana iā Kamehameha a me kona wā hānau a me nā ʻōuli puka mai ma kona wā hānau. This mele is a mele maʻi about Kamehameha and his birth and all the natural events that happened, that occurred the night of his birth. Please enjoy this song, Ka Ua i Hamakua. Ke ʻoluʻolu, e nanea mai i kēia mele ʻo Ka Ua i Hamakua. Mahalo. Mahalo nui to our ohana from Nawahi.